Kajian kadi bungkus ku karung sudah. Nah, diinformasikan kepada warga masyarakat Kecamatan Cisarua, khususnya warga Cibolang, dikarenakan percis di atas Situ Reret. Nah, ini jalannya longsor, amblas, serta beberapa pohon tumbang dan tanah menghalangi jalan. Jadi untuk tidak lewat dulu, terutama yang mau ke Pasir Langu atau sebaliknya, Ya. tolong diumumkan kepada yang lain. Terima kasih. Iya. Dan terima kasih warga Cibolang yang sudah ikut bebenah. Sama-sama.